Wel, dwi wedi trefnu teithiau cerdded uh, gan fwyaf ar gyfer uh, Cymdeithas Edward Llwyd. A mae Cymdeithas Edward Llwyd, wrth gwrs, yn gymdeithas o naturiaethwyr yn bennaf, ond mae diddordebau eang, uh, diddordebau mewn hanes, daeareg, daearyddiaeth ac yn y blaen. Ond dwi hefyd wedi trefnu teithiau yn y gorffennol i ddysgwyr yn y de ddwyrain, ac beth mae rheina eisiau i wneud ydy clywed Cymraeg, felly mae eisiau bod rhywbeth o ddiddordeb yn ystod y daith y gall dyn siarad amdano fe. A hefyd ar gyfer Merched y Wawr, Cangen Pontypridd yn benna. Un o'r teithiau diwetha nes i, er enghraifft, oedd o dop y Rhondda Fawr, Blaen Rhondda, Blaen y Cwm, a mynd ymlaen i darddiadau'r afonydd, lle mae llawer iawn o rhaeadre, ac roedd hwnna'n ddiddorol iawn. A'r daith ddiwethaf oll wnaethon ni i Gymdeithas Edward Llwyd, achos oedden ni wedi trefnu pryd o fwyd iddyn nhw yn y Bryn Ffynnon yn Llanwynno, oedd y pistyll golau sydd yn uh, uh, rhaeadr uh, drawiadol dros ben yn Llanwynno ei hunan, ar bwys Ynys y Bwl. A um, yr, afo, y, y nant sy'n mynd mewn i'r pistyll golau yw'r sychnant. Felly does dim dŵr yn yr haf, ond o fynd yna gyda'r gaeaf, mae'n drawiadol ac yn werth i weld. Wel, y lleoliad i ddechrau, ac uh, fel arweinydd y daith fydden ni eisiau gwybod lle dyn ni'n mynd ac eisiau gweld beth yw'r uh, cyfeirnod OS um, a gallu gwneud llun o'r map, llun ar fap o'r, or daith ei hunan. Ac wedyn, wrth gwrs, hysbysebu'r daith. Dyna, mae Cymdeithas Edward Llwyd yn ddefnyddiol dros ben os ydy dyn am uh, hysbysebu, achos mae cylchlythyr gyda nhw sydd yn, yn, yn hysbysebu teithiau cerdded wythnosol ledled Cymru i gyd. Ac mae llawer o ddysgwyr yn dod ar y teithiau hynny. Mae'n ffordd o siarad Cymraeg drwy'r dydd, bob dydd Sadwrn, er enghraifft. Cyfarpar um, yn bwysig iawn. Um, mae eisiau meddwl y dyddiau yma am ffôn symudol rhag ofn bod rhywbeth yn mynd o'i le, er bod dim signal i gael ym mhobman. uh, yn enwedig ar ben mynydd Bellenig, falle. Um, blwch falle cymorth cynta, rhag ofn i rywun gael damwain. Uh, torch, um, a, a Mae Edward Llwyd yn mynnu bod dyn yn mynd â chwiban i alw pawb at ei gilydd bob hyn a hyn i drafod pethau o ddiddordeb, a hefyd i alw pobl at ei gilydd mewn niwl, fel bod pobl yn cadw'n agos iawn at ei gilydd. Byddai rhaid esbonio i gerddwyr bod eisiau dillad addas, felly dillad glaw, anorak, leggings a hefyd sgitiau cerdded. Mae ffon yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn yn, yn ne Cymru gyda'r bryniau a'r mynyddoedd. Rucksack, a rucksack yn cynnwys bwyd a diod, diod twym yn enwedig yn y, gwanw, yn yr hydref a'r gaeaf. Um, bod nhw'n dod hefyd â eli haul yn yr haf, eli hefyd i gadw gwybed bant yn yr haf, mae gwybed yn gallu bod yn broblem.